Kwraksal horo Uttom Das mungwi khoroksa hukbar khlainaini sosa barini sosa buphang solwi kwlangjakha. Kisasuk samung sitra khlainairok bai patimung Boxanagarni Bagbera amchaio. Abohai patimungrok swrangsal phungo nugwi mankha, hinkhe nokphangni bisingo nukjakha khakhamung. Patimung hinkhe abohai Boxanagar RD block ni Bagber kami ponchayat amchaini tongnai Uttom Das ni kanisa sosa bari tongmani. Tabukno sosa bwthairok thaidrop. Abohai joraono samung sitra khlainairok bai kwraksal horo bini sosa barini sosa buphang cholwi kwlangjakmani koktwma. Swrangsal phungo Uttomni bihik bario thangwi nugwi mankha abohai patimung. Abohai patimungno nugwi mankha hinkheno kabwi rwkha bini bihik. Aboni yagulono saka a bari khlaithani 1 lakh rang baikha hwnwi. গাছটি লাগাই দিনে রাইতে যত্ন করছি, পরিশ্রম করছি, গাছটির যত্ন করছি, কইরা আমার গাছটিরে কাইটা লাইছে। আমার গাছটি কাইটা লাইছে, কত লাখ টেকার মাল খালি গাছটি ধরা লইছে। আমি বান্দরের লাগি সকাল থেকে রাত পর্যন্ত আইয়া বইয়া থাকি। আবুদ্দাটিরে লই, আমার তিনটা আবুদ্দা আমি লই আইয়া বইয়া থাকি সকাল থেকে রাত পর্যন্ত আইয়া। যত্ন করি আমি, কইরা সে আমার এই গাছটিরে কাইটা লাইছে। কত টাকা খরচা হয়েছে মোটামুটি আপনার? আমার 1 লাখ টাকা খরচ হইছে, আমি এটা কামলা কুমলা লইয়া, বাঁশ বুশ লইয়া সব করছি। 1 লাখ টাকাতে বিষ হইছে, আমি এক কালি ফসল করছি। এখন আপনার দাবি কিতা? আমার দাবি চাই, আমি যে কাটছে তারে যদি ধরে, চাই, যদি শক্ত বিচার চাই। আমি এটি ফসল করছি, কষ্ট করে করছি, আমার শিপুতরে পড়ামু কিতা, খাওয়ামু কিতা, আমি তো বাচ্চারে পড়াই খাওয়াই এটি দিয়া। Phiyaba abo hai khe sosa buphang solwi kwlangjakma bai belai kheno deramungo kwlaikha hwnwi hukbarok khlaiwino borokni ajinani lama hwnwi abo hai samung sitra khlainairokno naitugwi romwi kwrak satok murjaknani wngthang hwnwi. Sunamurani simi Musramni kokthum chini khorang.